بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чи вакил гьавизе бегьулин абун, хӀалабун, чӀужугӀадан росасе кьезе бегьуларев валиясе гъолъул росасе кьезе изну жиндие щун хадусан, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хаса валийин абунани, гъой дагӀба жинца барай чӀужугӀаданалъул жий росасдасаги гӀидаялдасаги гӀицӀайигин абун дагӀба барай, яги жинда жиндир росас цӀар тӀамунин абун, жинца гӀидаги гьабунин абун, гьеле гьей чӀужуялъул хаса валийин абунани, гьес гьей йитӀухъалъун гьаюнани росасе кьелин абун. Киниги нехеца цӀалана гьесие жинца гъолдасан нугӀзал чӀезари тӀалаб гьабизе сунатаб бугин абун, гьединго нехеца цӀалана бегьулин абун, хӀалабун яс росасе кьезе бегьулев инсуе яги кӀудияв инсуе яс гӀадан росасе кьезе чи вакилавизе баянав чи, гъосги, ай жив вакилавурав чиясги жиндиего чӀужу ячине бегьулевги дов вукӀине кколин абун, гъолъул изнуги гьечӀогун гьединан чи вакилавизе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъо вакилавураб мехалъ гъо яс росасе кьезе дов вакиласдаги тӀалъулин абун, рос жиндие баян гьавун гьечӀонани щив росасе гъой кьелей абун, досда тӀалъулин абун, гъолъуе щолеб бутӀа жинца цӀунизеги, гъолъул ишалъулъ жинца мухӀканлъи гьабизеги. Цинги гъов вакилас гъой росасе кьунанани бетӀер барщатав горев чиясе, яги цӀикӀкӀун бетӀер барщатав чияс гъой гьарулаги йикӀун йигеб хӀалалъ, бетӀер барщатав чиясе кьунанани, гъос гъой росасе кьейи бегьуларин абун, гъосда тӀадаб, гъос мухӀканлъи гьабизе кколеб жоялде гъос данде ккунгутӀи гьабиялъе гӀоло, ай вакилас. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجوز التوكيل لغيره أي غير المجبر بأن لم يكن أبا ولا جدا في البكر. Бегьулила чи вакил гьавизе гъов горесе, ай хӀалабун росасе яс кьезе бегьулев горев цогидав валиясе бегьулила жинца гъой росасе кьезе чи вакил гьавизе, хӀалабун росасе кьолев горев вали щивин абунани, эменги гьечӀев чи жив вукӀун, яги кӀудияв эменлъун жив гьечӀогун вукӀун, яс гӀаданалъулъ гьей яс гӀадан росасе кьезе чи вакил гьавизе бегьулела гъов хӀалабулев горев, эменги горев, кӀудияв эменги горев валиясе. أو كانت موليته ثيبا فليوكل بعد إذن حصل منها له فيه أي التزويج إن لم تنهه عن التوكيل. Яги жинца жинда тӀад валилъи гьабулей яс, жимагӀ гьабиялдалъун яслъи тӀаса инабурай яс ятанани, эмен вугонаниги гъов, кӀудияв эмен вугонаниги, цинги гьес вакил гьавейин абейила дов хӀалабун кьезе бегьуларев валиясги, гьединго яслъи тӀаса арай яс йигонани, эмен, кӀудияв эмен вугонаниги, гьес вакил гьавейила. Гъой ясалдасан жиндие изну щун хадусан гъов валиясе, ай хӀалабун росасе кьезе бегьуларев яс гӀадан гъой йигонани, эмен вукӀа яги кӀудияв эмен вукӀа, амма яслъи тӀаса инабурай гӀадан росасе кьезе чи вакил гьавизе жиндие изну щун хадусан вакил гьавейила, гъой росасе кьезе жиндие изну щун хадусан гъолдасан. Амма гъолъ гъов нахъеги чӀвачӀонани цогидав чи вакил гьавиялдасан. Ай эмен яги кӀудияв эмен, гъой Жиндир ясги тӀаса инабурай яс йикӀун, жимагӀ гьабиялдайхун гъолъ эмен яги кӀудияв эмен нахъе чӀвачӀонанани, гьеб мехалъ гъосие изну щун хадусан вакил гьавейила гъос цогидав чи гъой росасе кьезе. Яги яс гӀадан йигонанани, эменги кӀудияв эменги горев цогидав вали вугонани жиндие изну щун хадусан, гьединго гъолъ гъов вакил гьавиялдаса нахъеги чӀвачӀонани, гьеб мехалъ вакил гьавейила цогидав чи гъой росасе кьезе. وإذا عينت للولي رجلا فليعينه للوكيل، وإلا لم يصح تزويجه ولو لمن عينته. Гьанже гъой яс гӀаданалъ, амма гъой росасе кьезе вали гъолъул вуго, хӀал гьабун росасе кьезе бегьуларев вали, ай эменги горев, кӀудияв эменги горев. Гьанже гъой ясалъ вихьизавунани, жий росасе кьезе, пуланав чиясе жий росасе кьейин абун валиясда рос баян гьавунанани, цинги гъос валияс гъов рос баян гьавейила вакиласеги, гьай, яс, дуца пуланав чиясе росасе кьейин абун, гьединан баян гьавичӀонанани, гъов вакилас гъой росасе кьезе бегьуларила гъолъ вихьизавурав чиясе гъос гъой кьунананигицин. Дица валилъи гьабулей яс росасе кьезе, гъолъ дие жий гьав чиясе росасе кьейин абун баянги гьавун вукӀун вугеб хӀалалъ гъов рос. Дица вакил гьавунани цогидав чи гъой росасе кьезе, гъов вакиласе дица дов гъолъ баян гьавурав чи баян гьавичӀонанани, гъов вакилас гъолъ баян гьавурав чиясецин гъой росасе кьезе бегьуларила. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لأن الإذن المطلق مع أن المطلوب معين فاسد. Щайгурелъул мутӀлакъаб къагӀидалда изну кьейи, ай росги баян гьавичӀогун гъой ясалъ рос баян гьавун вугелъидал, тӀалаб гьабулеб жо баян гьабун букӀингун цадахъ, ай гъолъ рос баян гьавун вуго росасе кьейи, лъидал тӀалаб гьабула бугеб гъолъ рос баян гьавун вуго, гьединан баян гьавун вукӀингун цадахъ, гъо росги баян гьавичӀогун, вакиласе изну кьейи валияс гъой росасе кьезе, гьеб пасатаб жо бугил, гьединан вакиласе изну кьейи гьеб батӀулаб пасатаб жо бугил, бегьулареб жо бугил. وخرج بقوله بعد إذنها للولي في التزويج ما لو وكله قبل إذنها له فيه فلا يصح التوكيل ولا النكاح. Дир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, цӀалун букӀана нехеца гъой росасе кьезе валиясе изну кьун хадусан гъос цогидав чи вакил гьавизе бегьулин абун. Гьеле гьеб гъосие изну кьун хадусан жий росасе кьезе гьеб мехалъ вакил гьавизе бегьулин абураб, гьеб рагӀиялдаса гъоркьа бахъанила гьеб жо, гъов валияс цогидав чи вакил гьавунани гъой росасе кьезе, гъосие гъолдасан изну щелалда цебе гъой росасе кьезе, цинги гьединан чи вакил гьавизе бегьуларила, гьединго гъодинан гъой росасе кьезеги бегьуларила. نعم، لو وكل قبل أن يعلم إذنها له ظنا جواز التوكيل قبل الإذن فزوجها الوكيل صح إن تبين أنها كانت أذنت قبل التوكيل. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, валияс вакил гьавунани цогидав чи гъой росасе кьезе, жинда лъалалда цебе, ай, валиясда лъалалда цебе, жиндие изну букӀин гъой росасе кьезе гъосда лъалеб гьечӀо, амма гъосул ракӀал тӀад берунеб буго, гъодинан изну гьечӀониги чи вакил гьавизе бегьулин абун, жиндие изну кьелалда цебе. Гьединан ракӀал тӀадги бергьун, гъос цогидав чи вакил гьавунани гъой росасе кьезе, цинги вакилас гъой росасе кьунанани, вакилас гъой росасе кьейи бегьулила кида, гъодинан вакилас гъой росасе кьун хадусан баян лъананани, гъолъ изну кьун букӀин вакилавилалда цеве, жиндирго валиясе жий росасе кьезе изну кьун букӀин, вакилас гъой росасе кьун хадусан баянлъананани, росасе кьезе изну валиясе гъолъ кьун букӀин, гьединан вакилас гъой росасе кьейи бегьулила. لأن العبرة في العقود بما في نفس الأمر لا بما في ظن المكلف وإلا فلا. Щайилан абунани, гъодинан вакилас гъой росасе кьезе бегьараб, гъой росасе кьун хадусан баянлъананани, гъолъ жиндирго валиясе изну кьун букӀин, гъос цогидав чи вакилавилалда цебе. Щайгурелъила, гьарулел бухьеназулъ халабулеб жо бугила, хӀакъикъаталда иш кин бугеб абун. ХӀакъикъаталда иш батана гъос гъой росасе кьун хадусан, бегьулеб куцалда гъос гъой кьун йикӀин вакилас росасе. Эхиялда гъодинан бегьанила росасе кьезе. Гьарулел бухьеназулъ балугъалде вахарав гӀакъилав чиясул ракӀал тӀад бергьараб жо гурила халабулел, на самом деле иш кин бугеб доб халабулел. Гъодинан гьечӀонанийила, ай, вакилас гъой росасе кьун хадусан баянлъичӀонанани, гъосие изну букӀараблъи валиясе гъос чи вакилавилалда цее жий росасе кьезе, гьеб мехалъ вакилас гъой росасе кьейи бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги чи вакилавулаго мухӀканлъи гьабизе, Аллагьас нехее гьелъие кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.